¿cómo están? Yo soy Laura y hoy les traigo unas receticas que de pronto puede que funcionen y puede que no, recetas de slime. Entonces pues empecemos. Lo que vamos a necesitar es colbón, un platico, algo para revolver, pintura y mezzana, o sea talco. Y lo primero que vamos a hacer es echar el colbón y después echar el talco poco a poco, ya que eso hace una química que tiene bórax, y echarle el color que tú quieras. Yo le voy a echar rosadito y pues echar el talco ya mezzana y después revolver súper bien para que vaya quedando nuestro slime. Si ustedes quieren el color de otro color, pues lo pintan de otro color. Si necesitan más mezzana, le echan más y así pues nos va quedando. Y así nos quedó. Le revolves hasta que vaya quedando más o menos así como va quedando acá. Lo que vamos a necesitar es un plato, cuchara, sal y un palillo. Vamos a echar la sal en nuestro bowl, plato, con el champú, ya que dicen que esto vuelve una química o como le digan, y lo vamos a revolver y creo que no va a funcionar, en serio. Y no funcionó, no me gustó para nada, es súper fail, fue un fail. El que más me gustó fue este otro, que fue el primero que me gustó y fue con talco. Me gustó porque se estira y es súper padre. Bueno, espero les haya gustado. Este fue el verdadero, el fail fue el segundo. Déjame una manito arriba, suscríbete acá abajito y espero que te haya gustado esa clase de slime. Si quieres la segunda parte, déjame en los comentarios. Y espero que te haya gustado este slime.